adolygu gyda cyrsiau carlaf. Beth yw hwn i gyd y biti de, Mr Harvard? Be ni'n mynd i adolygu iddi? Egni Niwclear iddi. Egni Niwclear, cofiwch me ar YouTube, gyda lot o ar recordiau gwahanol. Cerwch ar y link fan hyn, chi'n gallu gwneud pob testyn sy'n cael ei wneud yn lefel A. Mae'r taflenni adolygu yn rhai defnyddiol iawn. Chi'n gallu cael nhw ar gwefan cybac. Egni Niwclear ni'n mynd i fod wneud heddi, Mr Harvard. Yep. So, beth ni'n mynd i disgwyl, beth yw'r E=mc² yn cico mewn iddi? Wel, mae hwn yn uffarn o afaliad. Ydy efaliad Einstein, yr un ffefryn. So ni'n mynd i disgwyl ar hwnna, yn obviously. Beth yw'r egni clymu hyn, de? Wel, bydd ni'n gweld yr egni sy'n dal protonau a neutronau gyda'i gilydd yn y nucleus, a ni'n mynd i edrych wedyn sut i cyfrifo yr egni yma. A wedyn, mae dyn ni, yr egni clymu, mae'r llythyren yw yn dod yn bwysig, yn y gwe? Ydy uned gwahanol ar gyfer mesur mas yw hwnna, dyn ni draw at hwnna cyn bo hir. Uned bach iawn. Os i fi'n cofio rhywbeth, mae un yw yn rhywbeth fel 931 mega electron volt. Spot on, ie. Ond mae hwnna'n dod ar eto i'r slides, ond mae hwnna'n peth bwysig iawn i cofio pan chi yn cyfrifo'r egni clymu. A wedyn mae'r diagram hyn sy'n ar y taflen adolygu yn chi'n gallu cael ar gwefan cyfac fel wedon ni. Mae'r diagram hyn yn eitha enwog fi'n credu, yn gyfa? Ydy, a mae'n rhaid i gofyn lot o cwestiynau 6 marc i ddod. Odi ti yn ymasu neu odi ti'n ymholli? Cwestiwn dwys iawn fyna. So gen i weld nes mlaen. Y taflen ddata holl pwysig yn eto. Os dyn ni hafaliad mewn fan hyn, bydd ni'n mynd i fod yn defnyddio heddi. Wel, i fod yn onest, yr unig un sy'n cael ei ddefnyddio gyda egni niwclear yw'r un olaf. Sef yr E=mc². So, na'r unig un sy'n eisiau gwybod rhywbeth ti'n mynd. Na gyd sy'n bwysig ar y taflen yma. Wei, cofio Einstein i hunan! Wel, y main man fan hyn wedi creu yr afaliad yma. Dyma'r cyfle fel chi wedi aros, fel y trwch bywyd, i gael y cyfle i defnyddio'r afaliad yma. Ond yn wedi yn gwyddoniaeth, a dyma'r adeg chi'n ei wneud yn blwyddyn 12. Fi jyst yn meddwl yn rhyw fath o cwestiwn synoptig i wneud gyda hwn. Os rhyw fath o hanes mae eisiau gwybod y pwysigrwydd E=mc² yn y byd ffiseg, fi'n gwybod ni'n mynd i fod yn defnyddio fe nawr, i falle i gweithio mas yr egni sydd yn glwm gyda ymholliad neu ymasiad, ond yn y byd gyfan gwbl, E=mc²? Wel, dyma'r tro gyntaf oedd byth unrhyw un di gweld cywerth rhwng E a M, so'r egni a'r mas. Fel arfer, nhw'n cael ei trin fel pethau sydd ar wahân a ddim yn drwy cyswllt rili bod yn hafal i'w gilydd. Ond dyma'r tro gyntaf, gwaith Einstein oedd i weld, a wedyn yr arbrofion ar ôl ni, profi bod yr afaliad yma'n gywir o'r cyfrifiadau. So, i wneud pethau'n syml, be mae'r afaliad yn gweud yw, ta beth sydd a mas, mae gyda fe egni hefyd. So mae egni a mas yn gywerth gyda'i gilydd. Wrth chi colli mas o ryw sefyllfa neu ryw adwaith neu rhywbeth fel la, chi'n gwybod wedyn, mae rai bod egni hefyd egni'n cael ei greu o'r mas sy'n cael ei golli. A mae hwnna'n jyst yn cysyniad rhyfeddol i feddwl bod just mas a egni yn glwm gyda'i gilydd gyda y cysonyn golau. Bianedd golau. Mae hwnna'n nuts ydw e? Ydy, mi ddod bod chi wedi creu'r afaliad ne. Jyst eisiau lawr a creu hwnna o ddim byd yn anhygoel. Cywerthedd mas a egni. Cywerthedd yn meddwl... Bod chi gallu rhoi hafal i'w gilydd oherwydd yr bianedd golau wedi sgwaru. Maen nhw'n cywerth i'w gilydd. So jyst yn un yn siŵr bod pawb yn gwybod, mae'r E yn sefyll am egni, mae'r M yn sefyll am mas, sydd cael ei mesur mewn kilogramau. Cofiwch hwnna. A mae'r C sef cysonyn bianedd golau. Ond sylwch, dim ond bianedd golau sydd wedi cael ei sgwaru. Dim y mas. So ni'n gweld cwbl o mistakes yma llwaith ble mae'n sgwaru y mas a'r golau, bianedd golau, ond dim ond y bianedd. Mae'n bwysig am pan chi'n rhoi'n cyfrifiannell bod chi'n neud yn glir, chi ddim ond eisiau sgwaru'r ca. Gan i weld beth sydd gyda ti mynd ynda. Right, wel, dyma'r faint o egni bydd yn cael ei creu. Os chi 1 kilogram o sylwedd, o fater, a byddech chi rhoi hwnna mewn i egni, so byddech chi fel yn
annihilate fe, byddech chi'n cael arbrawf ble byddech chi'n cael gwrthfater, antimater a mater gyda'i gilydd, a byddech chi'n cael gwared o 1 kilogram o mater, byddech chi'n gallu cael hyd at 9 llos i 10 i'r pwer 16 jŵl o egni. Mwna'n crazy number, re. O, ydi. So, os ydy 1 kilogram o unrhyw sylwedd... Ie. So, gweud ar 0.5 kilogram o mater, unrhyw fath o mater, a unrhyw 0.5 kilogram o antimater. So, os bydde gyda fi 1 kilogram o afal, bydd hwnna'n afal mawr. Bydd e'n afal fawr. Ond beth ti'n gweud yw bod gyda fe 9 llosi gyda 10-16 jŵl egni yn y fe. Os gweud bydde fi 1... Os bydde chi destroio'r mas ne. Okay. Os oes da fi 1 kilogram o uranium, siwli mae fwy o egni mewn 1 kilogram? Mewn yr adwaith ne, falle bydde fwy o... Ond ddech chi'n goffo... Y ffaith yw bod chi'n cael gwared o... Os bydd ti'n cael yr uranium neu i mynd ar y bianedd yna, y ffaith bod ti'n cael gwared o'r mater, so mae'r mater yna wedi mynd, ti'n annihilate o fe, ti'n dinistrio'r mater yna gyda gwrthfater, ti wedyn yn creu yr egni yma. So ddim siw gymaint adwaith falle niwclear, fel ti'n meddwl. Ond yr un faint o egni sy'n mewn 1 kilogram o uranium a 1 kilogram o afal mawr. Ond mae'n rwyddach i cael yr egni mas o uranium, ond theoretically, os byddwn ni'n ffindo ffordd o cael yr egni mas o afal... Mas neu o afal, 1 kilogram o afal fyna. Cool, A gael ei teithio'r bian y golau hefyd. Bydd hwnna'n eitha diddorol i weld. So, fel ni'n gweud yna Einstein, yr ofaliad oedd wedi creu E = mc squared, ond fel gyda unrhyw beth yn gwyddoniaeth, mae'n rhaid i profi hyn. So, y pobl ymarferol oedd i wneud Cockcroft a Walton. So, wnaethon nhw arbrawf yma, lle gaethon nhw nucleus hydrogen a'i daro mewn i lithium. A o hynny, gaethon nhw 2 helium, atom helium, a hefyd rhywfaint o egni. Nawr, yn dynyddio hafaliad Einstein, gaethon nhw gweithio mas faint o egni byddai wedi dod i ffwrdd. A faint gaethon nhw oedd 17.1 mega-electron-volt. So, mae'n edrych fel rhif hollol random. Eto, mae'r unedau mega-electron-volt yn cael ei ddefnyddio'n lle joule, gan fod joules yn rhif mor fawr, mor fach gyda'r atomau mor fach a hyn, fel ni'n gweud 1 kilogram o afal neu 1 kilogram o sylwedd arall, yn rhoi lot o egni yn joules. Pan bod chi'n siarad am atomau, mae'r nifer yn fach iawn mewn joules. So, ti wedi gweud yna to, a beth faint o egni y cysylltiad sy'n rhywun mega-electron-volt a joules? So, wrth chi newid rhwng mega-electron-volt a joule, os chi eisiau, enghraifft, os chi gyda 1 joule, byddech chi eisiau rannu hwnna gyda 1.6. So, beth fi'n mynd i wneud fan hyn, mi'n jyst mynd i ysgrifennu. So, mae dy fi 1 mega-electron-volt. So, fi credu mae hwnna'n cysonyn ar y papur ei hunan, yw fod yn gweud wrthyn ni bod 1 electron-volt, mae 1 electron-volt yn hafal i 1.6 llosi gyda 10 i minus 19 joule. A ble ti wedi weld y rhif neu o'r blaen? Mae ar y papur, ar y data. A ble ti wedi weld y rhif gwmwys neu o'r blaen, do? Ble arall mae hwnna lawr ar y papur? Wel, hwnna ar gwefr sydd gyda electron a sydd gyda proton i fe. So, na ble mae'r diffiniad yn dod o. So, os fi'n cymryd electron, a fi'n wybod 1 electron na trwyddo gwahaniaeth potensial o 1 volt, mae 1 electron-volt gyda fi. A faint o hwnna yn egni yw 1.6 llosi gyda 10. So, mae 1 mega-electron-volt wedyn, bydd hwnna yn hafal i 1 llosi gyda 10 i pwer 6, a wedyn llosi gyda 1.6 gyda 10 i minus 19 joule. So, na fa'n o egni sydd mewn 1 mega-electron-volt. Mae hwnna'n bwysig yn gwybod. Ydy, mae'n bwysig iawn cofio hwnna. So, yr 1 mega chi'n gael pan chi'n edrych ar kilo, mega, giga, yr 1 mega yw hwnna, fel ti'n gweud, o flaen yr electron-volt. Un cwestiwn fan hyn, fel nhw wedi mesur, tyd yr egni hyn sydd wedi bant o'r lithium a'r hydrogen hyn, fel wnaethon nhw mesur hwnna? Os syniad ydy fel wnaethon nhw mesur e? Di fe gres o dde? Neu, oeddi hwnna jyst yn rhywbeth... Gres fi'n credu bydd yr egni yna di bod. So, hwn nath profi bod y damcaniaeth yna. So, gaethon nhw y rhif yma yn dod i ffwrdd, a wedyn, ar y slaid nesaf, gen i weld siwrd oedd hafaliad Einstein yn profi rhif sy'n agos iawn i fod yn 7.1 mega-electron-volt. Right. So, mae Einstein yn gywir,
o ran yr hafaliad achos mae'n cael ei profi trwy wpo hydrogen mewn i lithium. Mae'r arbrawf yn profi na. So mae'n cael 17.4 megaelectronvolt, neu 17.1 megaelectronvolt o faint geithon nhw'r arbrawf. So nawr ni'n mynd i gweld trwy di cyfrifo hwnna o hafaliad Einstein. So, yr peth gyntaf, bydde rai nhw roi, os bydd cwestiwn aroliad, bydde rai nhw roi'r mas gwahanol i chi, y masiau gwahanol. So, dechrau'r ochr chwith, sydd wedi mas o lithium 7, sef 7.0144 i gwpan. Right, fi'n mynd i stopo ti fyna yn syth na ren. I fi, sa'n bydd y ffarm na gyda biti, achos sowna mewn kilograms. Na. So, achos eto mae mas o atomau mor fach mewn kilogramiau, maen nhw'n dod mewn â uned gwahanol, a mae'r uned yma yn 1.66 lliosi gyda 10 i'r pwer minus 27 kilogram. So mae un yw, un i gwpan. So mae hwnna yn cysonin eto sydd yn y llyfryn. Llyfryn data. So os fi'n llosi y cysonin na gyda 7, mae hwnna troi fe mewn i... Beth bynnag wedyn, i kilogramiau. So os bydd 7.0144 lliosi gyda 1.66. So hwnna yw mas hwnna. A wedyn, bydd ti'n gwneud yr un peth wedyn... Gyda'r hydrogen. Maen nhw'n rhoi'r mas o hwnna i te. Ydyn. A wedyn, maen nhw'n rhoi'r mas yr helium i te. A gan bod 2 helium gyda chi, ddim eisiau unrhyw beth gwahanol. Dim problem, right. So bydd ni'n goffa neud fan hyn de. Wel, unach chi gyda nhw. Beth gyntaf chi'n gwneud yw cyfuno popeth ar yr ochr chwith. So cyfanswm y mas ar yr ochr chwith. Sef adio'r lithium a'r hydrogen dau gilydd. Right. Ond mae hwn yn neud yn rwydd, achos ddim rhaid i fi troi fe mewn i kilogramau. Dim fan hyn, na. Fi jyst yn cadw fe mewn yr unedau o yw. A bydden ni'n neud e ar y diwedd wedyn, bydden ni'n newid yn mynd i kilogramiau. A'r un peth ar yr ochr dde, so chi'n gwybod y ddau peth ar yr ochr dde, sef y ddau helium. Wow, mwyn i sbwco fi mas nawr. Fi chi sylwi fan hyn, mae'r mas ar yr ochr chwith, a mae'r mas ar yr ochr dde, maen nhw ddim yn hafal ei gilydd. Yn gwybod. So mae rhywbeth ar goll fan hyn. So felly... Ble mae'r mas wedi mynd wrth hafad? Ble mae fe? Ydy'r mas jyst gallu diflannu? Na'r cwestiwn. Wel, na, sy'n byd yn gallu diflannu. Na. Achos gyda'r cadwriaeth egni, mae dy ti egni ffili cael ei dinistrio. Right, so os oedd egni na ar y dechrau, mae egni a mas yn meddwl yr un peth. So os oes egni gyda ti ar y dechrau, mae rai fydd yr un faint o egni gyda ti ar y diwedd. Yn gwybod. So ble mae'n mynd? Beth sy'n digwydd? Na'r egni o'r adwaith, na'r egni ni'n mynd i gweithio allan beth yw'r rif e nawr. So ni'n mynd i ar y colled yr mas, o diffyg mas o'r adwaith yma. So chi'n tynnu'r ddau rif, fel o ti wedi gweud, maen nhw ddim yn hafal. So hwnna yw'r colled? So yn i gwpans, bydde fe'n 0.187. Mewn i gwpans, fi'n licio hwnna. A wedyn mewn kilogramiau, mae fe'n 3.19 closi 10 i'r pwer minus 29, sy'n rhy fach. Right. So gyfi gesa fi'n ymwneud, os mae colled o mas dyn ni o nafaint, fi chi troi hwnna mewn i egni? Ydyd, ond pa hafaliad yn defnyddio? Ydwy'n mynd i defnyddio equals MC squared. Yn gwybod, na beth dwi'n gwneud. Right. Ond ni'n dongos hwnna nawr? Odyn. Right. So mae rhaid ni'n siŵr bod y mas mewn kilogramiau cyn gallu defnyddio'r hafaliad oherwydd mae'r hafaliad yn roi'r egni mewn joules i ni. So odyn rhoi rifau mewn, byddwch chi'n gweld, byddwch chi'n cael egni o 2.779 lliosydd y 10 i pwer minus 12 joule yn cael ei roi allan yn yr adwaith yma. So fel i summarise y popeth fan hyn, oedd ni 2 sylwedd a maen nhw wedi ymuno gyda'i gilydd trwy adwaith. So mae dy fi egni ar y dechrau. Yn yr adwaith ei hunain, maen nhw'n creu 2 sylwedd newydd, ond mae'r 2 sylwedd newydd hyn ddim yn pwyso, dim yn pwyso. Ydych chi'n gweud hwnna? Maen nhw ddim yn pwyso ar un peth a beth oedd dyfu ar y dechrau. So ble mae'r masyn wedi mynd, wel mae'r mas wedi troi mewn i egni pyr. Yn gwybod? Hwna'n ffantastig. A ni'n disgwyl e fod tua, beth oedd e fod, 17.1 megaelectronvolt. So mae'n rhaid newid o joules i megaelectronvolt. Felly chi'n rannu eich ateb gyda 1.6 lliosi 10 i'r pwer minus 19, a chi'n cael 1.74. 1.74 megaelectronvolt. Ydy hwnna'n digon agos i ti? Ie. So fel go hwn, y ffaith yw, ni'n gyd yn gweithio mas
y colled mewn mas, ni wedyn yn troi mas mewn i egni, a wedyn ni troi'r egni, oedd yn cael ei mesur mewn joules, just mewn i uned newydd o egni, sef mega electron volt. Electron volt yw'r uned, ond nice. Llwybr byr. Shortcut yw hwn, so... Yn eitha drysgu... Fi lico shortcuts. Fi'n definitely offi shortcuts. Safio amser. Unrhyw chance ti'n cael, cymrwch y shortcut, a beth yn gweud. Cymrwch y llwybr byr. Ond gyda'r ofaliad yma, mae ffordd o mynd yn syth o'r mas mewn yr unedau i gwpan yn syth i mega electron volts. Sef fel ni de? Wel, wrth ddefnyddio beth sy'n ni ar y sgrin fan hyn, 1 i gwpan yn cywerth a 931 mega electron volt. So mae'n gwmwys yr un peth o 931 mega electron volt. So os chi gyda ateb o'r diffyg mas neu'r colled mewn mas o'r cwestiwn cyn, gallwch chi llosi hwnna dy 939 a byddwch chi'n cael gwmwys yr un ateb heb goffod defnyddio hafaliad gwych Einstein, heb goffod newid mewn i kilograms. Ble mae hwnna wedi dod? Ond hwnna wedi dod o arbrawf y ffaith bod 1 yw yn 931 mega electron volt? Gweld bod y patrwm neu'r un peth pob tro, so ni'n gweld mae hwnna'n rath o cysonin. So os ni'n mynd o'r cwestiwn diwetha, pam cyrraeddon ni'r colled mas o'r trydydd llinell lawr, wylwn ni bod e'n 0.187 i gwpan, a wedyn newidon ni mewn i kilograms cyn newid mewn i joules. Oedd lot o waith. Oedd lot tri efaledd arall. A ti'n gwneud lot o mistakes, amser ti'n mynd o un step i step arall. A sy'n ngofio sgwari'r bianedd golem, a lot o pethau ti'n gwneud yn anghywir. Ond os beth ti'n llosi hwnna'n syth gyda 931, cor ateb ti'n cael? Efo'r un ateb ar hwnna? Hold on, mwna gwmwys yr un beth oedd o blaen. A ni safio, ti 3 llinell hwnna? Erin, a lot o llefydd lle ti'n camgymeriadau. A mae llosi rhif gyda 931, lot rwyddach na wneud unrhyw beth gyda pŵer. Ydy. Yr unig problem yw, bydd Einstein yn dris bod chi ddim yn defnyddio hafaliad. Achos ddim eisiau iws o'r... Na, chi ti sgipo hwnna i gyd. So beth mae hwn wedi profi mewn ffordd yw fod gwneud gwaith ymarferol, falle yn dod lan ar ryw cysonin newydd. Perthynas hwnna. Rwy'n perthynas. So mae 1 yw yn 931 mega electron volt. So wedyn, does dim eisiau iws o'r hafaliad. Ambell waith fi'n offi dynyddu fe, jyst yn cadw Einstein yn apus. Drian bach. Cyn i pause bach. Drian bach. Egni clymu. Egni clymu ni'n swy'n mlaen i. Raffe fi'n iwsio i clymu bethau. Na, dim raffe. Dim eisiau raffe fan hyn i clymu'r niwtronau a'r protonau gyda'i gilydd. So, os ti ffili defnyddio raffe, neu unrhyw beth ffisegol i fel i clwmyd atomau gyda'i gilydd, fel i ti'n gallu ymuno a atomau gyda'i gilydd? Wrth ddefnyddio'r egni clymu. So, yn y niwcleos chi gyda protonau a niwtronau. Nawr, fel arfer, os mae protonau yn positif, gyda gwefr positif, ti'n credu byddwn nhw eisiau bod gyda'i gilydd? Neu dyn nhw'n tueddol o gweithio i ffwrdd? Na, sa eisiau bod gyda'r un peth. Na, byth. Bydde ti? Na, dim yn gwbl. So fel arfer, maen nhw'n gweithio derbyn i gilydd, bydden nhw eisiau gwahanu fel niwcleos, ond rhyw ffordd mae niwcleos yn aros gyda'i gilydd. So mae rai bod rhyw egni yn dal nhw at ei gilydd. Felly, yr egni sydd angen er mwyn gwahanu niwcleos yw niwclonau cyfansoddol. So er mwyn tynnu'r protonau a'r niwtronau ar wahân, dyma'r egni sydd angen, yr egni clymu. Neu, y ffordd arall o fydd amdano fe, yw'r egni sy'n cael ei ryddhau wrth i'r niwclonau cyfansoddol ffurfio niwcleos. So pan maen nhw'n cael ei ffurfio, yr egni sydd angen i tynnu protonau a niwtronau at ei gilydd, os maen nhw'n colli egni potential, so mae'r egni ddim yn cael ei creu mas o dim byd, maen nhw'n colli egni potential wrth i'n dod. So gwyddo'n bod ti'n proton, a bod fi'n proton, byddwn ni'n mynd, bant ydyn ni'n mynd. So bydde eisiau rhyw fath o egni i ddod mewn dyn ni fan hyn, a mae gyda ni rhywun bydde'n gallu helpu ni fan hyn, mae dyn ni Mr Rodri Pacman. Byddai'n gallu dod mewn am 1 munud fach gyda ni fan hyn. So os bydde ni'n proton a bydde ti'n proton, mae eisiau rhywun i just pwysio ni gyda'n gilydd. Ti'n mwyn dod mewn fan hyn, jyst ddongos ti bydde ti, a ti'n ni'n at yn gilydd? Co'r egni clymu. A na'r egni clymu. Ne yw'r egni clymu. Na'r egni clymu. Helpu ni mas. Da iawn. A siampl fach dyn ni fan hyn o egni clymu. So mae gyda ni helium 42. So beth sy'n ni fan hyn? Niwcleos helium 42, so niwcleos helium arferol. A fel chi'n gweld, ydy yn odd bod siwyd gymaint o rifau ar ôl y pwynt egol fan hyn, chi'n credu Mr Williams? Wel, byddwn ni fel arfer yn gweud bod nhw'n anghywir, achos
ni'n siarad, 2 ffigur ystyrlon, 3 ffigur ystyrlon, ond beth sydd yn ei fan hyn, mae dy fi 7 fan hyn, oes e? Ie. Mae 7 ffigur ystyrlon, di fi. Dyma probably'r unig uned o waith byddwn ni'n gweud, le byddwn ni ddim yn torri lawr y nifer o rhifau ar ôl y pwynt egol i falle 3 ffigur ystyrlon, fel ti'n gweud, oherwydd mae'r rhifau mor sensitif bron o fod. Maen nhw mor fach. Mae newid bach yn cael effaith mawr i'r rhifau. Ni siarad am atom yn yna. Ydyn, so ar y sgêl yna, ar y maint yna, mae newid bach yn troi mas i fod newid mawr. Odi ma, ti'n meddwl bod mae mass, dydy electron a mass proton, minus 27, 27, minus 31 am electron, yn dweud. So, odi, mae pob ffigur ffysdylon mae'n uffernol o bwysig. Ydy, so fel chi'n gweld fan hyn, fydden nhw'n gweud bod mass nucleus helium yn 4.001566 i gwpan. A wedyn bydde'r eto yn y cwestiwn aroliad, bydden nhw'n rhoi mass proton i chi a mass neutron i chi. So chi'n gwybod wedyn, na popeth fi gyda yn y cwestiwn. So i gweithio mas yr egni clymu, y peth gyntaf chi'n gwneud yw gweithio mas y massiau unigol. So chi'n gwybod mewn helium mae 4 peth yn y nucleus. So 4 nucleon gyda chi fyna. So 2 proton a 2 neutron. Gan taw y rhif gwylod yw 2, sef y rhif proton, a wedyn mae gwahaniaeth o 2 rhwng y rhif top a rhif gwylod. So beth ti wedi gweithio mas fyna yn yr yw y mass sydd mewn y nucleus i hunan. Os ydych chi'n gwahanu nhw, so 2 proton ar ben i hun, a 2 neutron ar ben i hun. So wrth hunan, bydden nhw gyda mass o 4.03188. No, ydy hwnna'n hafal i mass y nucleus. Wel, bydden ni'n meddwl, dyle fe fod. Dyle fe fod. Ti'n mynd i weid rhywbeth gwahanol. Wel, os ti'n edrych ar y sgrin, ydy'r un peth ar rhif top chi fyna, 4.00. O, na, mae gwahaniaeth. So mae gwahaniaeth gyda ni. So mae mass o nucleus. Ok, dyn ni'n mynd yn. A wedyn, os bydden nhw ar wahân, mae dyn nhw'n un. Dy fi rhyw fath o timlad bod y gwahaniaeth yn y mass hyn yw yr egni. Arbennig. Mae hwn yn clwmyd mewn gyda gwmwys beth ni'n neud gyda'r hafaliad na o blaen. Yn gwybod, So, o ffindo hwn allan, ni chi gweithio mas yr egni clymu sydd gan wrthrych. So, gyda i weld na'r sleid nesaf fi'n gyda. Ok, so ni wedi cael mas y nucleus i hunan, a beth ni wedi gwneud nawr yw, ni wedi gweithio mas y gwahaniaeth yn y mas, os bydden nhw'n glwm gyda'i gilydd a ar wahân. Ok, so fi'n gweld beth ti wedi gwneud fan hyn. Ti wedi defnyddio'r llwybr feren. Ydw, yn gwybod. Ti wedi jwmpo mewn, a ti wedi lluosi fe gyda'r 931. So, mae gyda fi'r... Y moment neto gyda Einstein. Moment Einstein. So fe'n cael cyfle defnyddio ofaliad e. Achos ni'n gallu defnyddio'r 931. A cael 28.28 megaelectron. So dyna'r egni clymu i dal nucleus helium yn ei le gyda'r 2 proton a'r 2 neutron yn sefydlog yn y nucleus. Ydy, da iawn. So hwnna fel Uwch glyw. Ydy. Ti'n dala fe yn ei le. Nawr, beth gallen nhw gofyn, eto, mae rai cwestiynau'n gofyn hyn, i cyfrifo yr egni clymu am pob nucleon ar gyfer helium. So, ar gyfer pob peth sydd yn y nucleus, so er enghraifft, gyda helium, sawl peth sydd yn y nucleus. So, mae 4 peth gyda chi mewn nucleus? Arbennig. So 4 nucleon yn y nucleus, so 2 proton a 2 neutron hefyd. So fe chi'n gweld fan hyn, 2 proton, 2 neutron. So mae 2 proton fyna, 2 proton bach fyna, neutron, a neutron fyna, Briliant. So fel chi weld, 4 peth sydd yn y nucleon. So na gyd mae'n rhaid chi ni, os maen nhw'n gofyn am y peth yma, yr egni clymu am pob nucleon, mae'n rhaid chi rannu'r egni clymu chi wedi cyfrifo. So hwnna yw'r egni clymu am y nucleus yw hwnna. Am y nucleus i gyd. A wedi chi'n rannu hwnna sawl peth sydd yn y nucleus, sef 4. Mae 4 peth. So os fi'n rannu y rhif 28.28 gyda 4, fi'n cael y 7.707 So mae da fi 7.07 megaelectron volt i pob cydran sydd yn y nucleon. Sydd mewn yn y nucleon. Arbennig. A mae'r peth yma, mae'r egni clymu am pob nucleon yn peth bwysig iawn er mwyn gallu gweud os mae nucleus yn sefydlog neu'n ddim. So bawch chi'n siarad am pam bod rai falle
rai elfennau neu rai isotopau yn fwy ansefydlog. O, reit, ie. Mae'n dod lawr i, really, yr egni clymu am pob niwcleon. O, reit. Ond yw hwn yn meddwl, de? Reit, mae dy fi am helium yw hwnna, mae dy fi 7.07. Right. Gwedwn ni bod fi yn neud atom sydd fwy o seis. Okay. Right, fel oxygen. Ond yw'n wir i dweud, right, achos mae oxygen fwy o seis, mae dy fi fwy o cydrannau mewn yna fe. Mae dy fi 6 proton a mae gyda fi 6 neutron. Yeah. Ond yw'n meddwl naturiol, mae eisiau fwy o egni wedyn ti pob niwcleon? Bydd, ie, yn gwmws. A di hwnna'n digwydd trwy'r amser? Wel, bydd ni'n gweld ar y graff cyn bo hir, os mae hynny'n wir. Fi'n cedi, mae rhywbeth bach odd yn ei ddigwydd. Wel, byddwch chi'n disgwyl falle bod y siap y graff yn mynd syth lan. Ie, byddwn ni yn. Byddwn ni'n mynd fwy sefydlog, fwy a drwm yn mynd, gan bod fwy o cydrannau angen fwy o egni. Ond gen i weld os mae pwynt maximum hyd yn oed yn dod, le mae brig i'r graff yma. Gen i weld. Rwyt ar dachrau y ffilm, nes i weid, mae'r graffin yn eitha enwog. Ydy, mae'n bwysig iawn. So, y cwestiwn nes i ofyn i ti, just cyn nawr, yw, byddwn ni'n disgwyl i'r egni niwcleon i gynyddu, fel ti'n mynd. Ond wedys ti, mae rhywbeth yn mynd i ddigwydd. Wel, na'r peth. Be chi'n disgwyl efallai mewn mater i mynd lan. Ond be chi'n gael fan hyn, fel chi'n gweld, mae'r graff yn mynd lan ar y dechrau, so a fwyaf sefydlog yw fwyaf y sefydlog yw'r niwclews yr isotop neu'r elfen, a fwyaf o egni clymu pob niwcleon sydd. So fwyaf uchel ar y chelyn Y. So ni'n siarad yn yr ardal hyn mynd hyn. Ie. Mae faint o egni i pob niwcleon. Odi, mae'n just codi ydw e, mae'n neud sens. Mae'n dipo bach yn y lithium, ond really mae'n codi lan. Hyd at heiarn. So heiarn 26, Fe26 so, fyna. So lan is fyna, odi, mae'n codi. A nhw yw'r niwclysau fwyaf sefydlog, pethau fel heiarn a nickel. Lan i fyna, mae elfennau yn codi, nes bod ni'n cyrraedd tua 8.9 falle mega electron volt i pob niwcleon. Ond ar ôl hynny, fel chi'n gweld, mae'r llinell graff yn mynd lawr. Mae'n lleihau. Right, so mae eisiau llai o egni i dala pethau gyda'i gilydd? Wel, y peth yw, mae'r isotop neu'r elfen ei hun yn fwy ansefydlog. So, yn lle cyfuno gyda'i gilydd, so fel chi'n gweld y gair ymasiad fyna, mae hwnna yn golygu mewn adwaith niwclear ymasiad, bydd yr elfennau neu'r isotopau yn glynu at ei gilydd mwyn creu niwclews fwy sefydlog. Mae hwn yn crazy i fi, right? Mae hwn yn meddwl, gwneud bod fi'n adeiladu tŷ, right? A byddwn ni'n gwneud ymlaen 3 stori, so fel fi ymlaen, mae eisiau bod, neud yn siŵr bod y brics yn glymu gyda'i gilydd a bod nhw yn sound. So beth i ti'n gweud, fel byddwn ni'n mynd lan, beth sy'n mynd i ddigwydd, fi chi gweld, os mae tŷ yn mynd mwy tal, mae pwynt yn mynd i ddod, ble dyfaint o concret i fi'n wybod mewn gyda'r brics yn, mae'n mynd i ddechrau fynd mwy ansefydlog. Ydy. Achos... Fwy o ddechrau lan. Mae fwy o brics yn tynnu ar ei gilydd. A mae mor drwm, mae'n anodd cadw'r niwclews yna yn ei le wedyn. Wel, beth byddwn ni'n neud, os byddwn ni'n adeiladu tŷ, a wedyn mae'r tŷ yna'n troi mewn i fath o skyscraper, dim dim ond concret byddwn ni'n stico mewn tal. Byddwn ni'n stico steel rods mewn. Achos wedyn bydde dy fi concret wedyn sydd yn gryf yn 2 ffordd. Ond mat, os ffili neud na, maen nhw'n ffili ador rhywbeth bach mewn. Na, maen nhw'n methu neud na, niwclews o gwbl. So fel ni'n gweud, bydde rhaid nhw, y rai elfennau bach yma, ar ochr chwith, mae rhaid i nhw trial stico at ei gilydd, mwyn creu elfen sy'n fwy sefydlog. So enghraifft, os chi'n... So, mewn ffordd mae'r ardal hyn fan hyn, yw'r adeiladu y tai rili tal, ond gallen nhw cwmpo ar unrhyw adeg. Maen nhw'n fwy ansefydlog. Ond os maen nhw'n cwmpo a torri, mewn i 2 adeilad bach, bydden nhw'n fwy sefydlog? Bydden nhw yn? So dyna fel bydden nhw'n dringo lan y graff nôl tuag at heiarn wedyn. So bydden nhw'n falle'n torri mewn i 2 adeilad bach sy'n fwy sefydlog na adeilad mawr sy'n fwy ansefydlog am bod y siwrd gymaint o... So maen nhw'n bodoli, ond... Maen nhw'n ansefydlog. Maen nhw'n ansefydlog. A dyna pryd maen nhw'n rhoi mas yr egni neu rhoi mas rhyw fath o ymbeledredd i mwyn dod yn fwy sefydlog. So wedi ti nawr, maen nhw'n ansefydlog. So di fe naff am gyda ni'r ymholltiad yn digwydd? So ymholltiad yw pryd mae'r elfennau trymach, pethau fel uranium,
yn torri lan Ty be? mewn i elfennau llai. Mwn yn cwmpa mewn, ymwneud ni siarad y byti ymbeledredd. Gwmwys. A mae pethau'n ansefydlog, maen nhw'n twlu Egni pethau allan. fel bod yn sec fel ni'n siarad Ie, gwmwys, ie. Ie. So, oherwydd mae dim gyda nhw digon o egni i... Dal ar niwtronau a'r protonau gyda'i gilydd yn y Gwmwys, nucleus. maen nhw moyn twlu lan trwy y proses o ymorlliad mwyn wneud ei hunan yn sefydlog. Ie, a falle bydde ti'n cael elfennau neu isotopau fwy tuag at yr 8 a 8.5 yn hytrach na uranium sy'n tua 7.5 draw fan hyn. Oherwydd pan mae'n ymhollti, mae'n creu isotopau llai sydd gyda rif egni... so gwirio'n ato, os i ni draw fan hyn ar y graff... So os ti'n fan ar y graff, a wedyn, os ti'n ymhollti, a ti'n creu 2 isotop sydd gyda egni clymu pob niwcleon fwy uchel. Mwy uchel? So 2 fan hyn. So rhywbeth lan fan hyn falle? Rhywbeth fyna, a rhywbeth fyna. So 2 yw nhw. Mae wedi hollti o un peth mowr iawn, sydd yn fwy ansefydlog, i 2 peth sy'n fwy sefydlog. Pethau fel crypto falle a barium a pethau fel yna. Bydde rhywbeth sydd yn ansefydlog trwy ymholltiad, bydde fe'n bosib i nhw i fynd o'r ardal na, falle draw i'r ardal hyn? Fi ddim dwi'n meddwl yn aml iawn, ond gallai fe digwydd. Ond bydde fel arfer yn trial dringo tuag at yr haian. Os bydde fe'n gostwng mor ysel yna, mae'n fwy ansefydlog na hwnna. So, dwi'n bosib bod nhw'n gallu cael ymholltiad i falle un rhan, a wedyn o fyna, falle mynd lawr i fan hyn hefyd? Na, achos bydde'r pwynt yna'n llai sefydlog. Mae'n rhif llai na hwnna. Chos mae hwnna'n 8 pwynt rhywbeth yma. So mae pwynt bach yn dod ble maen nhw'n sylweddoli i hunain, hwn yw'r mwyaf sefydlog i fi byth gallu bod, a maen nhw'n aros fyna yn yr ardal na wedyn. A'r un peth mae rai ar y dechrau, mynd i ymasu i cyrraedd y lefel na. So mae haiarn, ti'n gweud, yw'r peth mwyaf sefydlog? Ie, haiarn a nickel maen nhw'n gweud yw'r elfennau sy'n... Yn y bydysawd? Ie, fi'n gweud taw, ie. Ffaith ydy haiarn yw cor pob planed. Ie. A y rhan fwyaf o'r ser. Y ser mowr, yn nhw'n cyrraedd craidd haiarn, yn nhw'n creu ffrwydrad uwch nôl. So, falle yna natur yn chwarae ran. Ie, da iawn. Mae hwn yn rhywbeth sydd wedi cael ei wneud y blaen gyda ni yn y fideo ar ymbeledredd. So mae hwn yn dangos uranium a niwtron yn ymuno gyda'i gilydd. Ti'n bod yn esbonio beth sy'n digwydd? Wel, wrth i nhw ymuno, maen nhw'n creu niwclews sy'n ansefydlog iawn, a wedyn maen nhw'n anholli creu 2 elfen sy'n fwy sefydlog, a 4 niwtron yn cael ei taflu allan hefyd. So beth ni'n mynd i wneud fan hyn, yw edrych ar yr egni, a wedyn cyfrifo o'r mas sy'n cael ei colli, y diffyg mas, faint o egni sydd yn cael ei roi allan. So, yn trwy hyn, dyw e ddim yn bwysig i ni, beth ni wedi wneud o'r blaen oedd disgwyl ar y rhifau fan hyn, so bydd 236, a mae'r rhifau draw fan hyn gorfod ar blaen i fod 236, ie? Ie, so ni'n edrych hwnna trwy hyn. So trwy hyn, bydd ni'n disgwyl ar yw y mas ar un ochr i gymaru gyda mas ar ochr arall. I wneud gyda'r rhifau yna, ond yn fwy fanwl. So, fe ni'n gweld yr ochr chwith, mae 235.0439, sef rili 235, fel ni'n defnyddio blaen, a'r un niwtron yn creu 236.0512, a wedyn yr un peth ar yr ochr dde, ni'n cyfrifo popeth sy'n mas, a ni'n cael ateb o 235.865. So hwnna'r gwaniaeth yn y mas ar ddwy ochr. O fyna, llosi hwnna gyda 931? Yn gwmws. A dyna faint o egni sy'n cael ei roi allan yn yr adwaith ymholltiad. Ymholltiad, oce. So nawr, ni wedi disgwyl ar yr ymholltiad. So beth sydd gyda ni nawr yw ymasiad? So ambell waith, os bydd cwestiwn yn anodd iawn, bydd nhw'n gofyn i chi roi rhifau o'r graff a mewn i'r gweithio mas beth yw'r egni clymu am pob niwcleon. Felly o fan hyn, chi'n weld mae hydrogen 2, sef fyna. So lawr fan hyn, O, sori, hwnna. Sori, hwnna yw e. Hwnna, fyna. So 1.1 mega electron volt, hefyd gyda helium, hydrogen 3. So mae hydrogen 3 yn tua 2.8, yr egni tua hwnna'n iawn fyna. Wedyn helium 4, sef lan fan hyn. 7.1. Ac yna, wrth gwrs, pan bod dim egni clymu mewn un niwtron? Sym di byd gyda fe clymu gyda. Yn gwmws. So fe'n sôn i'n rhywbeth mewn ben i hun. Neutrons, unig iawn. Wster yn unig, treni nhw. So gen i weld ar y slaid nesaf wedyn,
be chi'n mynd i wneud. So na fe chi'n darllen y rifau o'r graff, Right, a wedyn ni gweld os da nesaf fel i cyfrifo. Y gwaith cyfrifo sydd gyda ni mynd yn yr e. Ie, so fel ni'n gweld wrth ddal yn cyn, yn wahanol i gweithio mas yr i-gwpan, y colled neu'r diffyg mas o'r i-gwpan gwahanol, ni gyda'r egni yn barod am pob niwcleon. Felly 1.1 am pob peth sydd yn y niwcleos, so mae 2 peth mewn hydrogen 2, mae 2 groen yn yr niwcleos. Felly mae'n eich ni 2 llosi 1.1 i gael yr holl egni yn y niwcleos. Yr un ffordd, ar gyfer hydrogen 3, mi eisiau llosi 2.8 gyda 3, achos mae 3 peth yn y niwcleos. A 2.8 na yw'r egni clymu am pob niwcleon. Oedd hwnna'n dod o'r graff o dda? Ac am y 3 peth yn y niwcleon, mae'n ei llosi fe gyda 3. Mae'n rhoi 10.6 ni am y cyfan. Rhyn bydd ar ochr dde, mae 7.1 mega-electron-volt am pob niwcleon. Mae 4 peth yn y niwcleos, mae 4 niwcleon gyda ni, so 28.4. Gweithio mas y gwahaniaeth, a chi'n cael 17.8 mega-electron-volt. Chi gyda'r egni'n syth fan hyn, does dim angen llosi dy 9.3, gan bod e'n mega-electron-volt. Sorry, so beth yw'r 17.8 na? Dyna'r egni sy'n cael ei roi allan yn yr adwaith. So na sy'n digwydd yn y masiad. Cos ti'n ymuno mewn. Ond it's not, mae'r hael yn neud e, dy fe? So mae'n ymuno, ond hefyd bod yr egni na. Os gallwn ni defnyddio'r egni na wedyn i helpu ymuno mwy. Mwy. Achos mae fe'n fwy na beth sydd eisiau i ymuno pethau gyda'i gilydd. Chi'n creu fwy o egni. Mae dim creu fwy o egni. Chi'n methu creu. Trosglwyddo. Trosglwyddo'r egni yn well. Y sesiwn fach neis fyna fi'n credu ar... Ar egni niwclear. Da iawn.